Nyob zoo kwv tij, pom nej tso YouTube mas nej mas lom zem thiab tu siab thiab sib ntsub thiab sib ceg thiab li yom. Ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom, kuv tsis hais txog Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, Hmoob Amelikas yom, ua cas kuv pom nej yuav lom zem ua luaj li. Nej twb yog Hmoob thiab los sav yom, nej twb yog cov sawv los coj, ua cas thaum nej sib ntua hauv xov tooj nej hais tsov tom lwj, tsov tom dev, tsov tom yoov ntsuab, tsov tom qav ntsuab, hais ntau ntau yam yom, kuj tsis cwj ntau, tab sis kuv xav thov nej tias nej tub hais lus los sib ntua xwb, tsis yog nej sib, kuv muab xav kej los lawm tsis yog nej sib ceg. Yog vim li cas nej tub yog sib ntua xwb nej ho tsis tuav lub npe los yog hais lo lus rau tus neeg ntawd xwb, ua cas nej ho cem ua dev ua npua li? Kuv xav kom peb cov Hmoob nkag siab txog, txawm tias peb nyob lub teb chaws twg los kuv ntseeg tias nyob teb chaws Nyab Laj, yus yog ib neeg haiv neeg Hmoob, yus yeej hlub Hmoob tiag, tab yus ntseeg rau ceg Nyab Laj lawm, ces yus thiaj tau hnav tsis tsho Nyab Laj los ua hauj lwm xwb. Yus nyob teb chaws Nplog, yus ntseeg rau Nplog lawm ces yus thiaj tau hnav tsis tsho Nplog xwb. Nyob teb chaws Amelikas ces no los coj cwj pwm Amelikas thiaj hnav tsis tsho xab koos khw Amelikas xwb. Yog li ntawd peb cov Hmoob ces tseem tseem hais tias tsis muaj ib feem twg tias yus yog Hmoob es yuav hnav khaub ncaws Hmoob ne, yog muab hais los lawm yeej yog yus nyob rau lub teb chaws twg ces yus yeej coj npe txhaj tais ntawd xwb. Kev hlub Hmoob tsis hlub Hmoob tsis yog nyob ntawm koj cev tsis tsho na, nyob ntawm yus lub siab lub ntsws lub siab dawb siab zoo xwb. Mas xav kom nej cov Hmoob nkag siab es yog sib ceg sib ntua hauv xov tooj los ho txhob muab hu ua dev ua npua thiab. Ua li no ces li lawv hais, nws tso rau hauv YouTube lawm ces nws tsis yog ib leeg ntsia, phav phav leej ntsia yus xwb ces ho txaj txaj muag. Yus twb yog ib tug txiv neej yawg thiab, lo lus uas yus hais twb muaj kuab kawg thiab, tab sis lo lus yus toj lawv ua cas ho yog dev li xwb. Kuv kuj tsis tuav twg nkaub noj twg npe, kuv tsuas yog hais los txawv li uas kuv pom ntau ntau leej ntau tus tau hais los xwb. Yog leej twg tau pom kuv txoj kev qhia ntawm no los kuj xav kom nej nkag siab txog tias yog nej sib thuam xwb, tsis tsim nyog nej yuav los sib ceg cuag nkaus dev npua. Ua li ntawd lub ntuj no nws tsis yog tias nyias muaj nyias lub ntuj, sawv daws nyob tib lub ntuj xwb, tib lub ntiaj teb xwb. Yeej yuav tsum muaj ib hnub twg uas yuav tau sib ntsib li, thaum ntawd yus puas yuav txaj muag? Yog li ntawd no kuv xav thov nej tsis txhob ua li no thiab. Thov kom sawv daws nkag siab tig los sib hlub es tsis txhob sib ceg sib thuam yom. Txawm tias koj ua qhov tsis yog los yog lwm koj, kuv ua qhov tsis yog los lwm kuv. Yog tias yus yuav pab tus ub tus no, yog li ntawd ua cas yus ho tsis ua ib tug, lawv hais, xav feej los pab Hmoob kom Hmoob muaj noj muaj haus, muaj nom muaj tswv li luag teb, es yus tseem ntua ua dev ua npua thiab xwb. Qhov no tsis yog lawm. Xav kom nej thim xeeb xav los es nej nkag siab txog. Lawv ua phib los lwm lawv, yus ua phib los lwm yus, tsis muaj kiau khoob rau leej twg. Hais li no rau nej, xab Hmoob Amelikas, xab Hmoob Nplog, xab Hmoob Nyab Laj, xab Hmoob Thaib, nyob rau teb chaws twg los pom lawm ces thov kom nej tseg thiab tsis txhob ua li no ntxiv lawm. Yog li ntawd no ces kuv xav kom nej nkag